Khapang takhuk tei bukhuk norok sal kisa swkango je bukhuktwi blade tei itcha kongmani norok nugwi mankha na. Tomni hwnkhe chwng tini mini je thai, omo khe Kolokpara area bo, area khobjago, Gabri area o khobjago. Chwng omo kheno uanama singsa, kirima singsa, patimung ba wngya tongmani wngwi phunukha chini takhuk Rakesh Debbarma. Wngyano wngwi phunukha bo Kaitorni believe khaiwi, Kaitorno hamjakmani, Kaitorno surimani bisingtwi. Omo hai kheno tini chwng Robibar ni salo chwng mini sokphaikha, tamni hwnkhe sarik sanjani somoio hwnkhe chwng bo time kwrwini bisingtwi tini bo mani chwng koklam sai lailaino, bo tini tamo khe bo Kaitorno bisas khai ba Kaitorno surimani bisingtwi je o pathorno tikhlai mankha. Nini sinimung swkang rwgwlai tabuk. Ani mung wngkha to Rakesh Debbarma. Nini para? Para wngkha to kami Kolok hwnkhe jotono sino bo ta. Main para mung tamo? Main Bodo Chandra para. Bodo Chandra para. Gabordi area. Bo bising thekle nwng Kaitor God omo no chwng suri phaimani? Ang 2012 ni simi baptisma namani, 2012 ni December mas 25 tarik Christmas phuru ang baptisma namani. Baptisma nawi nwng suri tongmani? Suri tongmani. Khana khana min khuk din hwnkhe oboni yagulo je nwng online tei suri hwnwi chwng social media rogo nugwi tongmani, nini page rokni bisingtwi chwng nugwi tongmani, obole tamo bwswk jora twi kubui sagra di? Obo to kubui no, mane ang bui ano call khaikha hwnkhe surinai muchungjago, surijaknai muchungjago hwnkhe suri rwo. Tamo khe ang to niji mano hwnwi ang gosiya. Ang ma maya he da. Hwnkhe Kaitorni mungwi ang je ringwi surikha. Hwnkhe aboni pore o uanama singsa kaisa, bini bukhuk tei it tei pathor blade no khumano norok nugwi mankha na. Belai no uanama singsa ang nije se bisas khai manliya. Obono nugwi kubui kubui de obo ang borokno bar bar phone khai swng naikha. Borok ano photo patokha. Photo patokmani pore ang nai naikha, o ito kubui da thwi rok da tong, da thwi bo tongo. Blade bo thwi nangjak. Belai no uanama singsa abo hai. Abo to ang nije bo kari manya, obo Kaitor khaiya khe ang manya. He diba? Kaitor se obo. Khana khana min khuk twi hwnkhe nwng je kwbangma borokni no phai hwnwi khnamani, nwng bwswk jora koijono borokno nwng hamrwi mankha na? Koijono borokno hamrwkha Kaitorni mungtwi? Abo to motamuti tabsa joto hamwi no thangbaio, hamya to khoroksa phano phirokya, mane 100 ni bisingo 90% motamuti hamwi tongmani nugo ta. Hwnkhe baksa borok khe tongwi hamya wng? Abo hwnkhe jemon tamni sanai o baksa baksa paralysis mane sir kwthwi rok wngwi thangkha, abo ta hamya ang, abo to ang guarantee bo rwi manya hai diba, abo ta ang nije hamrwi bo manya ba, Kaitor naikhe ta hamnai ang obo sa. Baksa borok tongo science no hamjaknai, doctor no hamjaknai tongo. Doctor se mwtai, doctor se thinangni chati rokno twlang thanai, doctor se joto kisu khaimanai. Hwnkhe nwng khoroksa je Kaitorno puji tongnai, bakhe manwi mankha na abo? Abo ta bui swngmung tisai tongo ta. O, abo ta ang nije se uansugwi manya do. Ang abo nije uansugwi, ang omtwi rok wngkha ang kisa uansugwi se manya. Ani bwkhao kisa phano kisa phaiya. Bini bukhukni omtwi manwi rok kok hwnwi ang kisa phano uansugwi manya. Baksa borok i Kaitor tongo, baksa borok i mwtai tongo, baksa borok tongo i Buddhist tongo, baksa borok tongo i tamnai Allah tongo, baksa tongo Kaitor tongo. Hwnkhe oboni bisingtwi da nwng bises khaimani bisingtwi da nwng omo hai phunugwi mankha na? Ang poito khaio, ang Kaitorno poito khainai wngwi khoroksa ani surimung baino Kaitor khna kana hwnwi bo hamrwkha hwnwi ang uansugo ta. Nini je o je nok, je nini girja nok, nini surimung je khaimani nok, nwng bo bisi rogo le nwng tangjak kha? Obo o bisi o no khaio. O 2025 ni o January ni 2 tarikh no obo ang udbodhon khaio. Udbodhon khaio. Aphuru le nwng udbodhon khai bole nwng saichung saichung no nok? Ang saichung no tangkha, ani sak baithang ni ang kisa misa dogan tongmani a rang baino ang o nok thano ang surinani hinwi ang tangmani. Abo hai. Omo hai hinwi tangmani ta. Khana khana khajang takhuk bukhuk song chini takhuk. Bo khoroksa Kaitorno twiwi, Kaitorno lobwi suri tongjaknai. Imangni no muktang sram sika, tamo hwnkhe uansugwi maya kok, uansugwi maya nukya kokrokno, nukya mokol bai nukya rokno, omo kheno bo thik khlaiwi phunugwi tongkha. Lukurokni bisingtwino obo bo phunugwi tongo, Kaitor tongo, believe tongdi. Omo haino bini bisingtwi bo samani kwlaio. Tamo Tiprasani o mai khoroksa achaiwi phaikha surimung bisingtwi. Hinkhe jotono support khainani dorkar. Tamoni hinkhe bo yak yakung bini hamjaya, khairokma jisa. Kenoba Kaitorno believe khaimani bisingtwi bo omo hai je pathor ba blade rok tikhlai phunuk mankha. Hwnkhe je pathor kokmani le koita rok kok khna mini je bohok bising da kok na borok kok khna ba. Abo bohok nini kogwi phaio, pathor duita nukha, it chaka tinta, blade kaisa no kwnwi wngwi phaikha. Kwnwi wngwi phaikha. Bai phaikha ta na? Bai phaikha ta. Hwnkhe tai mokol twi bo thwi phaikha, bukung twi bo thwi phaikha, abo khe tang video call khai phuru no nukha. Hwnkhe o kokmani je o pathor blade rok bo khe ang mokol bai nukliya. O borok biyang ni? Borok wngkha ta Chela Kapani hinwi sao, bini bumung khe Sonali Tripura. Sonali Tripura. Bo bai khe bai khe contact wngwi nwng omo khe? Bo hwnkhe borok ani Facebook page o borok ani number nawi no borok call khaikha. Aroni khoroksa takhuk bo, bongni parani, bongno ganani rogi, bono suri rwnani bagwi ano call khaikha. Hwnkhe ang suri rwkha. Hwnkhe surimani loge loge no, bono ang surimani bisingtwi no hwnkhe twi kwthar ang online twi suri wano. Ang chirikhogwi surikha, eko ani logi kaka bo tongo. Bo bai kwnwi khe surikha. Bini condition no nugwi bo belai kwthwi hai se. Bukhuk simi se khwak khwak wngwi tongo, mokol bo phegwi manya. O jora o ang Jisuni mung bai twi kwthar surikha. Surimani pore bono twi kharidi hinwi kharwi rwkha hwnkhe no bo swrapsa ba gonta kaisa rok pore hwnkhe no bo kwpha kheno a it chaka kogwi phaikha hinwi sao. Abo hai se. Hwnkhe bole je bo kok phuruni yagulo bo pho phaikha? Phai thangkha ani oro, admission rok phai thangkha, tongwi thangkha. Tongwi thangkha. Tabuk kaham no tongo bo. Nini no khe borok phaikha hwnkhe ba admission ba ama hai khe khai tormani jaga? Mane borok tongnai hwnkha hwnkhe to tongwi mano, ani oro admission room rok tangjak tongo, mane jaga tongkhe tongwi mano abo hai ta. Aswk jobordosti bo ya. Abo hai ta. Hwnkhe nini kaka no ma swngra sinai, bo bo tongo, hwnkhe ba nini logi o. Je kaka nwng je mono le je o pathor rok tikhlaio hwnmani, nwng bwswk jora twi believe khai man? Poito khaimani hwnkhe to Kaitorno poito khaimani bisingtwi se, bono le poito khai phaiya ang. Ang Kaitorno poito khai se phaio. Ang oro phaimani karon khe ani cherai hamyano surinani hwnwi ang phaimani se. Ani cheraino surirwi tongmano tabuk. Ang aboni bisingtwi no adino sarik sanja jora bo suri tongo, hwnkhe ang girja phaimani video calling khai suri tongo, hwnkhe ang o bukhukno nukha je mukumjak lengjak hai, mokolo bo kwchak kwchak tei bini bukhuk rogo kwchak kwchak khe nangjak nukha ta. Hwnkhe aphuru khe ang bono swngkhe bo ano sai khna rwkha, bo hai obo hai ghotna hwnwi. Mane tamo ghotna wng? O bukhuk twi thwi kwpao hwnwi bo samani ta. Thwi kwpao. Hai hwnwi sakhe no, ma surikha ang bo, bo bai baksa no. Suri, taini no phone khe bo sakha no, kaka bo ba blade se kok blade, blade pathor tinta phone kali no aphuru. Aphuru nwng video calling twi jano kobo? Abo khe video calling twi nukha, bono mokolo bo kwchak kwchak kisa nangjak, bukhugo kisa kwchak kwchak nangjak. Video calling ni bisingtwi nukha. Taini no phungo hwnkhe bo ano sakha je bini bukhuk twi je blade kok hwnwi ano phunukha, photo phunukha ta. Kwbangma to nukliya, aswk ta. Hwnkhe je nini chwrai le tamo wngwi phaimani oro je hamya naimani? Ani chwrai tamoni khwnai phaimani o jaga? Kaitorni bisingtwi surio hamya hamo hwnwi bui phaiwi surijagwi hamwi thango hwnwi khna. Samani khugo khna? Khnama hwnkhe ayang chini Khumulwng area ni bisingtwi ni khnamani khoroksa takhukni bisingtwi. Hwnkhe ang bo surijagwi nai ani poito ang aro thangwi surijakhe hamnai hwnwi poito khai phaimani ta. Hwnkhe nini chwrai le tabuk jora twi bwtwi wngkha? Tabuk chwrai hwnkhe motamuti improve wngkha, onek, onekta wngkha improve. Nini chwrai tamo hamya wngwi phaimani oro? Hamya mane yakung yak kisa himwi manya. Agi to kaham kwrwng tongmani, bo lumui himwi manya wngmani ta. Aboni twi phaimani. Lumui hamya wngwi phaikha. Nwng doctor rok le poro phunuk? Doctor GB rogo tongwi phaikha, ICU rogo 2 mas tongwi phaikha. Doctor rok tamo sa? Doctor rok kuno report ri maya borok. Je report rwma bai je test khaimani report mane different. Report phaio sao normal, doctor sao alka. Hwnkhe abo tei kono sana moton kwrwi kha ta. Hwnkhe nwng to bo wng lakha ro, doctor nangliya, nangkha o je surimani, je Kaitor bai lobjakmani bisingtwino ang nang hamri mansinai nwng hinwi phaikha na. Tabuk jora bwswk improve wngkha nini? Prai 50, 60% ni upor wngkha. Nwng bophuru phaimani o jaga? Tabuk ang phaimani khe April ni 3 tarikh o phai ang. April 3 tarikh o. Motamuti kakha. Hwnkhe khapang tabuk bwswk khna khna tabuk kakani khukni no norok je chwrai, nini chwrai hamya wng tongmani tabuk jora twi doctor bai phunukmani bisingtwi phano aswk hamya wngwi tongo hwnmani. Tabuk tai kisa improve wngwi phaikha hinwi khnakha. Tabuk bini khuktwi no omo kheno Tiprasa rokni je jaga jaga o ba surijagwi hamo, baksa jaga khe ochai nai hamo. Kuno no kebo no hingsa khaimani chaya, hai phano bisas tong hwnkhe joto jaga no hamwi mano hai se. Main khe bisas nangnai. Amo kenobar Chwng media wngwi phano omo hai kok samaya, hai phano chwng borok wngwi kok sama se abo, Tiprasa wngwi ya, chwng borok wngwi kok samani. Borok munsu ni khe babimani chinta bango kwbang. Borok thangkhe borok hamnai, obo ma check laio. Tamo hinkhe borok to hamna nangnai, borok to thangna nangnai, bo option tongo borokni. Omo hinwi no, bo to tamoni hinwi khulokha, mono chwng tei swnglaiyano. Takhuk, nwng tangwi mane tamoni bagwi le nwng khulukmani ba buino suri hamrani bagwi nwng khulukmani abo? Puila o hwnkhe ang obo buino surinai rok hwnwi ani kunu uansukmani se kwrwi do. Ang chwngno kaisa girja khainani hinwi khulukma se. Do, obo hai hwnkhe olo bui kwbangma no para rokni bo phai nai phaikha, chwngbo surijakna muchungo nwng bai hinwi koyek jona rogi phaikha para rokni, kwbangma no phaikha gana gini rokni bo hwnkhe hammani aste aste nugwi tongo, result logi nugwi tongo, hwnkhe aphuru simi no borok rok teibo sai manwi pirjagwi, teibo sai manwi phaibaikha abo hai ta. Hwnkhe kwbangma motamuti miracle, uanamasingcha hamya rok bo hammani nukha. Tamo tamo nini jaga bwtwi bwtwi hamya phaiwi hamkha? O jaga to mane kwbangma potre por rogi phaio do, je kunu rogi ang suri rohoro tangwi, suri rohormani bisingtwi motamuti hammani nugo ta. Twma twma rogi phai besibak? Besibak phaio, bohokni bemar mang phaio. Tabo sana thangkha chini borok rokni bisingo o bohogo je manwi rwlaimani, abo hai mang bisi kwbangma nugo ta. Ya mui swklaimani. Amtwi mang kwbangma nugo. Hwnkhe kebo borok ba kobor phaikha hwnkhe hamwi da mano? Kobor khoroksa phaikha, sikol khajak, yago pasta sikol khajak, yakungo pasta khajak, he, abo Rani Bazar bwkhakni hinwi sao. Hwnkhe bo ani oro phaino, puila phaimani dino khe ang bono tangwi suriliya. He, hwnkhe tei waisa phaiphuru hwnkhe ang borok bini khorokno tangwi surikha, aphuru khe bono ang twi kwthar rwi rohorkha. Twi kwthar rwi rohorkha, bono suriwi, bono mwkhango nogo thangwi sardi hinwi bono ang rwi rohorkha. Hwnkhe sari rwkhano bo twi mwkhango nangkha hwnkhe no twi kwthar nangkha hwnkhe no bo bwdapsa kwlainai thukha hinwi sao. Hwnkhe aboni pore kheno bo hamkha. Obo kaisa belai no uanamasingcha wngkha. Hwnkhe o je nini je kobor phainani bumung le tamo? Bini bumung Russell Debbarma, Russell tangkamo, Russell, Russell. Bo khe Rani Bazar? Rani Bazar ni. Bini oro thangwi interview rok khai mano yo. Hwnkhe ekdin salta nwng bai teisa achuklai thung, teisa interview nanai tamoni bagwi hwnkhe kebo, teibo tongkho nini hamnai borok phaikha hwnkhe nini do joto kisu hamo hinwi chwng khnama bisingtwi chwng bo nono ma swngo tamoni karon hwnkhe dophani bisingo hamya chaya kwbangma nukjago chwng. Chini borok rok bisingo kwbangma. Nwng le nwng o jaga nwng je oko naimani rogi nwng rang puisa rok da na? Ehe, rang puisa naiya, oro kunu rang puisa ni khelaiya do. Tamni hwnkhe o ticket simi se khaijago 100 taka khe aswk no ta. Ticket. Abo tangwi najak abo le? Abo wngkha khe chini o nokthar swnamnani bagwi no najago ta. Nokthar swnamnani. Tei borok phaiwi teibo kaham khe. Oro kunu offering collection bo khaijakya. Je kwlangna muchung no 10 taka ho, 5 taka ho, 2 taka ho. Abo borokni ichha, kwlangkhe bo kwlangkha, kwlangya khe kwlangya. Baksa borok tongo do. Omo khe nai, mane rang puisa nawi buino thothogwi haino suri laiwi tonglaio. Mane rang himwi nai tongo. Nukjagwi tongo kwbangma jaga rogo. Aw, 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 nugo. Ochai nwngdi, nini surimung wngdi, jeswk wngdi baksa tatal tongo. Tatal sijagwi phaio. Aw. Kwbangma tongo do. Aw. Oboni bisingtwi le nwng tamo sana muchung? Mane Kaitorni mungwi bebsa khaikha hwnkhe belai no chaya wngnai do. Je samung khainai bo majra manjaknai ang poito khaio. Tamoni khe ang nije le sak baithang rogi se. Ang bo belai no rogi tongmani, just borok rokno tabuk kwbangma nugwi tongo, potre pot khe sulaiwi rang puisa nao hinwi, abo kaisa belai no chaya. Tamoni khe aborok khe ang aswk chajakya ta, mane rang puisa no aswk torjak lai mani ang chajakya ta. Nwng bo da ulo mane, borok kwbangma phaio, thango hwnkhe abo rok na rang puisa no baksa mobile thaima tongo bwle. Omo hai rok wngwi thano, omo hai uanao. Omo hai rok wngno Norok report rok khai phai mano. Next time rok next year nai bo nai di ta. Nini uansukma rok tamo tongo. Nini uansukma bai ani uansukma alada wng tongo do. Tamo khe baksa borok tongo do. Rang puisa no hamjagwi tongo kwbangma. Rang puisa ni bagwi business khaio. Buino thokogo. Tiprasa no thokogo. Tiprasa to suja borok. Jotono saimano Tiprasa rok suja borok takhuk chong norok. Je social media nai tongnai rok jotono saimano. Chini Tiprasa rok suja. Nono hamjagwi phaikha bisar saikhe o borokno rang puisa ni bisingtwi phemlogwi rang chao. Omo hai rok kwbangma nugwi jagwi tongo. Ha, nwng bo da ulo omo hai rok da wngno omo sagra di. Ani thani o ang obo hai rok wng glak, ang khoroksa sokya borok, ang bachai tongna chani saka phan kwrwi, Kaitor chubamani kwrwi hwnkha khe ang buino thokai chaile ang tam bahai khe wngnai ba na. Obo Kaitorno phalma se kwlaio omo twi hwnkhe. Chwng rang puisa borokno sago nahakha hwnkhe belai no chaya wngnai hai se. Ani je uansukmani. Nini uansukmani da. Nwng je nini sori je to hamya. Yakung yak chwrai phangsing thek da nwng obo. Chwrai phangsing ni simi nang obo hai. Achai phuru simi nang. Achai phuru simi nang. Hwnkhe je sorkarni theke je facility rwjakmani ma rw mankha nwng? Ang to kono phano maya sorkarni theke facility, tamo khe bata simi mano ta. Bata simi mano. Je bata mankha hwnkhe omo facility no mano obo do. Bata tomo ba je nini yakung yak hamya, oboni bisingtwi facility bata man, nwng bata bwswk man? 2000 to mano ta. 2000 mano, maso mano. Omo swk mano. Hwnkhe tai kebo koijono borok le tini nini ro, tini ba robibar ba, tini borok kwbangma bo wngkha na. Ang to mane koijono rok tini nwng ani idea o 100 theke 150 jon rok. 150 jon rok. Ani aswk mane ang goninani mane sai manliya. Ko tabuk norok nugwi mankha alemete rugi phai tongmani tabuk sari o phano se abo hai. Hwnkhe nwng Kaitorni mungtwi nwng surimani bisingtwi hamri ma tongo hai. Ang ta hamri mano hwnwi ang gosi manya, Kaitorni thani bo ang nakar sano. Tamokhe ang Jisuni mung bai surio, ang aswkno do hamya hammani bo nugo, abo hai ta. Ang mano hwnwi ta ang to gosi manya. Hai da. Hamrwnai le chini Kaitor se hamrwnai, hai da. Abo se chwng poito bisas nango. Kubui bisas nango, tai bwkha kaham nango. Aw, aw, aw. Hwnkhe kwbangma borok phaimani yagulo nwng to 50% rok hamo hwnkhe. Obo je bad baki hwnkhe sir hamya ba hamya rokni bagwi no hamya wngo omo hai. Amtwi no, amtwi no. Hwnkhe nwng borokno suggestion tamo rw? Ang borokno sao, tamo khe Kaitorno poito khai tong di, hamnai salsa hinwi sai rw. Nwng kuno doctor thani hai thani rok kuno Mane ang ba sao doctor bo. Doctor no bisas khai? Ang doctor no bisas khai, ang bo khai doctor no, doctor ni samung bo tongo chini, oboni samung bo tongo hai da. Ani samung khe ang ani samung sanai, doctor ni samung doctor ni samung sai rwnai. Abo hai ta. Amo hai rok phano. Hwnkhe tabuk bohok bisingo twi rwma wngjaknai kwbangma phaio. Tamo sangkha kwbangma no phaikha twi rwma ni bagwi hinwi. Bohok bisingo twi rwma rok le bahai khe abo ang niji operation khai bai khe karwi manai na. Abo Kaitor sa hamrwnai belai na. Jotono surimani bisingtwi hamkha to, hai da. Abo hai ta. Nini ro tomo tomo bithi rwjak? Ani ro wngkha to ko tabuk tamo sas kosto rok ni rwo, hwnkhe jaundice, nini sugar rok ni bo rwo bai ta, hwnkhe paralysis ni rogi ni, paralysis to motamoti thoroksa rok bo phaina hamwi thangbai kha Bishalgarh rok ni phaiwi, abo hai ta. Khapang takhuk tei bukhuk khna khna chini takhuk ni khuktwi no norok kaham hamya. Baksa borok thokogwi chanai tongo, baksa borok buino phemlogwi chanai tongo. Omo haino bo hamjakya tei chajakya hinwi bo sai khna rwkha bini khuktwi no. Bwskangni salogo bo ang kuchuk kotor ka phano ang mahairokno chajakya no hinwi sai tongo bo. Mahairok le je mini ro je phainai rokno rogi rokno rang khoksa phano naglak. Ba bo fee namani naglak. Fee ya bo je register. Register o je bumung kar, fee ya bo register o je bumung karmani omo haikhe no bo rang 100 khai nao na. 100 khai nao. Obo hwnkhe mini je management ba mini nok tabuk nukha norok tin bai tangjak. Tin bai tangjak. Kwbangma borok phaikha hwnkhe jaga rok chakya wngwi thangnai mini nok chikon tiya mini je surimung je khaima jaga je mini tamo sanai Kaitorni nok bo kaisa jaga suri tongmani nok. O nokno bwskangni salo kotor khe tangnani ba lukurok teibo hamjagwi phaithung ano ba Kaitorno hamjagwi phaithung hinwi no borok omo haikhe no 100 taka hinwi rw mane je boni, je lukurok hamjagwi rwkha bo rwkha, rwya khe bo rwya, mini je khuktwi samani. Omo hai. Hwnkhe khajang takhuk tei bukhuk norok omo haikhe no chini thinang jati chwrai sak nai tongdi, hwnkhe chini takhuk bai boni mini sinimung nalaigana do, mini sinimung naiya kho, thaching chwng salai phano sinimung najakliya, takhukni bumung le tamo sakha. Ani mung khe Rajkumar Debbarma. Nini para? Ani para khe Khumulwngo. Khumulwngo. Nini chwraini bumung tamo? Chwraini bumung khe Esther Debbarma. Esther Debbarma. Esther. Oro hamya wngwi nai tongma ta. Khna khna takhuk tei bukhuk norok hwnkhe omo haikhe no thinang jati rokni bisingtwi no norok chwng phunuk tongnai mino ni chwng update phunuk tongo hwnkhe omo haikhe no chwrai sak nai tongnai thinang jati jotono khulumkha, hambai. Okay. Abo yang thokma di. Yang mo clip di na. Okay. Hallelujah, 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 hallelujah. O Apha nini thani yapharo Kaitor. O bukhukni sakao joto problem hamya se yang tongmani Kaitor no bebak srai srai khe Apha. Wanama sisa sujung sumai khe Kaitor. Hallelujah. O Jisu nini thani yapharo Kaitor. Bini sakao joto hamya wngma rokno bebak no srai srai khe Apha. Jisu ni mung bai hallelujah. Nadi to tongkho. Nadi. To tongkho nadi check khaidi nini sori o tamo wngwi tong. Bobo hai wngwi tong. Yang tei kisa phadi do bai. Tei kisa phadi do. Okay. Oro naidi do. Ani yaphao kisa naidi do. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Hallelujah. O Kaitor nwng ta ask khaidi. O borokni sakao joto hamya tongmani. O borokni bisingo joto chaya soitan khlai tongmani. Bebak no nokhordi, hallelujah. O soitan no nwng hakchal khlai rwdi Kaitor. Bini sakao nwng ta tonadi Kaitor. Hallelujah. Bini sak mango joto dukhu kosto, hamya chaya, sak mang yok samani, bebak srai srai khaidi Apa Jisu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Nujadi. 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 Hallelujah, Jesus. Tamo negative? Ha? Negative? Nukra, nukra, nukya hai. Poriskar khe nukya. Obono kaham khe 1 minute jora naisik tongdi do. Nadi. Bo bahai? Mokol hiligwi de phai. Bokhorok rok hiligwi de phai naisik phuru. Obo naisik phuru. Mane, kono deha rok tang rijak ma hai rok. Wngya? Okay. Kono wngya do. Hallelujah, Jesus. Aphani ni thani yapharo o Kaitor. O borokni sakao joto hamya wngwi tongmani Kaitor. Bebak nwng srai srai khe susawi hamrwdi Kaitor. O hamya bai nwng hakchal khaidi Apha. Bini sakno nwng khosadi Kaitor. Bini sak lamao joto hamya tongmano bebak nwng jariwi hamrwdi Apha. Hallelujah, Jesus. Free! Nadi. Check khaidi nwng sadi. Ta tongkho nadi. Nadi. Ta tongkho. Nadi. Tangdi je jaga sawaran tangwi nadi. Sindi aro sindi. Sindi. Nadi. Ta tong nadi. Nadi. Nadi ta tong nadi. Ta tong. Ta tongkho. Tongkho. Bo jaga tong tabuk. Okay. Roi mang da tong? Bwswk balok kha? O, 2017 ni simi hamya wngwi tongmani. Ma, 17 wngkha koi bosor kakha? Oh my God. Hallelujah, Jesus. Srai srai khaidi Kaitor. O hamyano hamrwdi tabuk bisma Apha Jisu ni mung bai. Free! Nadi. To tong nadi. Nadi tong nadi, tang basa khaidi. Basa se khaidi to, basa se khaidi to. Okay, nang kong mai ang go. Ka bisma rong di to. Ni, atei ba yak nadi. Nadi. Ar rong di, rong di, rong di, rong di, rong di. Apiya. Sino, akin. Ni, ka bisma rong di. Ani yak saka bera nai do. Hallelujah, Jesus. Jesus. Nadi to tong nadi. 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 To tongkho. Tongo. Okay, nadi to. Hallelujah, Jesus. Holy Spirit, hallelujah, Jesus. Sabalaba, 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 hallelujah, Jesus. Free! Nadi to tong. Nadi. To tongkho. Tongkho. Sawi de tongkho markhano. Khe, khe bo mo, khe tong mon sok ya na si ko. Oko, sonography rok khaijak kha? Tamo rok nukjak rikho. Borok o bekereng ni abo kisa koi hwnwi sokda. Acha, bona je kisa tana hwnwi nang. Bona je wan tongo. Tini to khulujak kwrwi khe. Oh, 2017 ni na? 2017 ni. Bwkha rok kwlwi bang da tong nini? Moide moide wng ta. Tabuk kwlwi ya tong. Kisa wash khaina nai de. Tamo hamwi thang na bwkha kwlwi ma rok. Khainai de. Hamna se hamna tei bo khaina. Acha, acha, twi nahadi thani. Khwari hi. Twi nahadi.